Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Jian Filmadina Asidik, NPM 1911070263 dari jurusan Pendidikan Islam Anak Usia Dini Universitas Islam Madinah Lampung. Di sini saya akan membuat tutorial membuat boneka 5 jari dari kain flanel. Untuk tahu lebih lanjut simak video berikutnya. Bahan-bahan yang pertama yang harus digunakan yaitu ada gunting, ada lilin, selanjutnya ada lem tembak, lalu ada jarum dan benang, selanjutnya ada korek, dan yang paling penting yang pertama yaitu adalah kain flanel. Pertama yang harus kita lakukan adalah kita menggambar pola untuk badan dan kepalanya. Setelah itu kita gunting mengikuti pola yang sudah kita gambar tersebut. Lakukan hal yang sama terhadap kain flanel yang lainnya. Dan inilah hasilnya ketika sudah dipotong dan menjadi pola. Selanjutnya kita hidupkan lilin. Lalu kita bakar lem tembak di atas lilin. Selanjutnya lem lilin tersebut kita tempelkan di atas kain flanel, lalu kain flanel yang kecil-kecil kita tempelkan lagi ke atas pola tersebut. Lakukan hal tersebut sampai menjadi bentuk atau gambar hewan yang kita inginkan. Setelah kita tempel dan menjadi hewan yang kita inginkan, maka samping kanan dan kirinya kita jahit supaya terlihat rapi. Lakukan hal yang sama kepada pola lainnya agar terbentuk hewan-hewan yang kita inginkan. Jadi itu dia video dari saya dan inilah hasilnya. Di sini ada gajah, di sini ada kodok, di sini ada panda, di sini ada kelinci, dan yang di sini ada bebek. Sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.